Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы кусын райдыдтой сӕрмагонд кълӕстӕ. Сӕ фӕрцы сывӕллӕттӕн сӕ бон у бӕстондӕрӕй математикӕ, хими ӕмӕ биологи ахуыр кӕнын. Зӕгъойты Тамерлан фӕнд кӕны палеонтолог суӕвын. Уымӕ гӕсгӕ уӕлӕмхасӕн ахуыртӕм цӕуы зӕрдӕрайгӕйӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зӕгъойты Тамерлан сабийӕ нырмӕ уарзы биологи, лӕмбынӕг ӕй ахуыр кӕны, суанг ма йӕхи YouTube-канал дӕр сарӕзта. Ныридӕгӕн дзы ис 5000 бафыссӕджы, сайт у ӕрмӕстдӕр ахуырадмӕ здӕхт. Ну, я поначалу начал рассказывать о китообразных, ну, с книжки, которая у меня есть. Я оттуда просто перечитывал текст и озвучивал. Но потом решил делать темы поинтереснее, ну, про сумчатых и про историю термина динозавр. Тамерланы бӕллиц у палеонтолог суӕвын. Беслӕны скъолайы рацыд Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъоламӕ, ахуыр кӕны сӕрмагонд химикон-биологон къласы. Ну, мой классный руководитель из прошлой школы отправил сообщение, что где-то открывается химико-биологический класс, но перешел я туда. Ну, поначалу был тест, но для меня он был легким в плане всяких приматов, ну, там такие вопросы были. Ацы кълас байгом кодтой афӕдз размӕ. Бӕстонӕй ацы предмет ахуыр кодтой ӕвдӕм къласӕй. Ацы аз ма ноджыдӕр байгом кодтой иу ахӕм кълас. Интенсивон курс ахуырдзаутӕ цӕуынц математикӕйы дӕр. Сӕрмагонд дӕсныдзинад райстой ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. В основном мы расширяем обучение этим Ацы ахуыртӕ фылдӕр вӕййынц урокты фӕстӕ. Уӕлдай ӕнгом бастдзинад дарӕм нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Уыдоны хсӕн медицинон академи, аграрон университет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Пъланмӕ гӕсгӕ ма хъуамӕ кълас сифтонг кӕной нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Ахуыртӕ фӕцӕуынц фӕсурокты рӕстӕг ӕмӕ сын уый тыххӕй арӕзт сты ӕппӕт фадӕттӕ. Ацы азӕй фӕстӕмӕ снысан кодтам сывӕллӕттӕн лӕвар хъарм хӕринаг. Сӕ бон у ныр сӕ хӕдзармӕ куыстытӕ скъолайы ӕххӕст кӕнын ӕртӕ сахаты онг. Сабитӕн кӕрӕдзиимӕ ис хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Ахӕм кълас ис Дзӕуджыхъӕуы нырма ӕрмӕстдӕр дыууын ӕвдӕм скъолайы, ӕртӕ ма дзы кусынц Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ горӕтгӕрон районты. Бындурон зонындзинӕдтӕ райсынмӕ бирӕтӕ тырнынц, уымӕ гӕсгӕ алчидӕр хъуамӕ ацӕуа ӕвзарӕн къӕпхӕн. Айларты Эмиля, Галина Григорян, Виктория Крылова, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.